Well, okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔc tɛth. Then cua la Gatluak Kɛk Yɔɔ. Ti mi go̱o̱ri wä bä la̱t yɛ kɛ live video. Then dee di̱t ni luäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni ciaŋ kä naath wa naath luäŋ rɔɔdiɛn. Dɔ̱ŋ tin diaal tuɔɔk ram lueek ni ciaŋ ram nhɔki. Mɛn duëë lueek na daa kui̱ kä kɔaŋ kɛ ta̱a̱n wä kɛ na kɛ kɔaŋ. Well, kɔaŋ ci ɣöö jiɛk jɛn gua̱a̱. Kä mi lar Kuoth ɛ jɛ ɣöö ca dee math ci ɣöö tëë mi dee ɣa̱a̱m kä Kuoth. But ji̱n puɔ̱nydu bɛ ji̱ ɣa̱a̱m. Kä mi cɛ ji̱ ɣa̱a̱m, Kuoth lo̱k mi bi ji̱ ɣa̱a̱m ji̱ ram mi dɔ̱diɛn mɔni. Ku di wä nyieny kɛ raan, di raan wä näk, ki di näk, ki di riɛk wä la̱t. Kä mi ci riɛk la̱t ram wi̱i̱ la̱t kɛ riɛk ɣɔn nhɔk Kuoth. Kä ji̱n puɔ̱nydu mi wa i̱ la̱t kɛ riɛk nhɔk Kuoth. Well, ko jɛn, then ɛ jɛn ko lar wun ɛ jiäk kɛ jɛ mɔ. Ko ci dee kɔn cu gui̱ny ni ko bɔ mi ci math bɔ. La ji̱ lead ɛ tuun nɛ cieŋ lar kɛ ni ji̱ mi gɔaa. Bɛ wä translate la mi jiäk ji̱. Ko jɛn la ŋi̱thu ki ŋi̱thu ti jɔk la ja dhɔŋ ko nɛ bɛ occupy. Mi wee occupy, then bi thɛ luaŋ, bi thɛ power. Ko mɛn ti na kɛ power kɛ jɛ, jɛn ŋi̱th ni ciaŋ. Kä mi cɛ ŋi̱eth dhɔŋ ko nɛ riet ku diaal ku riet la ti jiɛk. Bɛ ŋucu kan nyɔk bɛ rɛl ku bɛ kɛ nyɔk occupy. Ko di ko bi rɛl ku bi kɛn tëë lan nɛ raal in kul jal kɛ nam in kul tɛ balan bɛ jak ko nɛ bɛ balan dɛ bɛ jiɛk la bi tëë kam ko di tɛth kɛn wä ti cuŋ. Okay, ɛ nyɔk mi wä kɔn nhiam. Wä bi kɔn yu guic bä wä nɛ ɛn ta̱a̱n tëë thi̱n ɛn kɔaŋ jak bikɛ wä kä jiɛk kiɛ puɔ̱ny wi̱lɛ kä mɛndan la wi̱lɛ mi kɔl guic la duŋ kɔaŋ. Ti ŋuan ni kɛn ti kɛn thi̱n. Ti thi̱n. Mi ca ku pik la guic kɔn la ciet kɛ wä kan lɛp. Ti dhom tëë rɛydɛ. Cuer bä ti thi̱n. Mɛni nak nɛk na ti thi̱n, mɛni nyuɔn ti kɛn thi̱n. Ɔ kɛ ti diaal tɔ mi ŋäc kɔn ɣöö ka rɛc mɔ la mi cie math wi̱ny min ci ti diaal tɔ ci kɛ la̱thni ci